Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav los qhia peb xaus daim sev rau nws hnav na yom. Clip tag los kuv twb qhia peb xaus daim tiab no lawm, ces hnub no kuv yuav los qhia peb xaus daim sev rau ntawm xub ntiag no na yom. Rov qab siv kham xaj no dua xwb na. Ces ua txoj hlab si duav rau ntawm no na yom. Txoj hlab si li no. Ces tej no ces yog daim sev na. Daim sev ces kuv rau, qhov siab yog kuv rau kom yuav luag ntev ib yam li daim tiab no yom, tab sis qhov dav ces kuv rau yog 150 xwb. Ces daim sev no ces kuv rau xim kom nws zoo ib yam li lub tes tsho thiab lub ntiag tsho no na yom. Siv li no, ces qhov no ua ib na. Li no na yom. Ces kuv siv kham xaj no dua. Ces thib no ces kuv rov qab muab qhov no ua ib thib ntxiv li ntawd na yom, rau qhov tias kuv yuav muab nws ua kom phim daim sev na, lub tsho na yom, lub tej ua kom nws phim lub tes tsho. Qhov ntawm no kuv rau yog ntaub dub na, rau ntaub dub thiaj li pom zoo nkauj yom. Rau li no yog xim dub. Ces thib no ces ua li no na yom, ces mam li los xaws. No yog lub duav na yom, lub duav sev. Txav no thiaj li pom. Ces kuv copy no na yom, kuv copy lub duav tiab ntawm no, lawv txoj hlab si ntawm no na, ces kuv muab coj tso ntawm no. Xam dij ces rub li no ib yam li kuv qhia ntawd xwb yom. Rub li no coj los tso rau ntawm nrab qaum li no, ces mam rov qab kho kom nws txhob ntxeev li qub xwb na. Ces ua li no, ces xaws, ces xaws xwb yom. Rub li no ces xaws rau xwb. Xaws tom xam dij no los yeej tau ib yam na yom. Xaws li no. Qhov no ces yog ntawm lub txoj hlab si na yom. Ces xaws li no rau xwb, tab sis mas ntawm daim sev no na yom, daim sev qhov no txuas rau saum no na. Mas xav kom xaws laib li ntawd mas yuav tsum los tso qhov no na yom. Los xaws qhov no kom nws nyob ncaj nrab nrab. Txawm tsis ncaj ncaj kiag los kom nws yuav tsum nyob kom ncaj tsawv li no na yom. Tam no los tso kom ncaj ib yam thiab na. Ces tau li no ces kuv muab no lwv, rau qhov kuv yuav muab qhov no na yom, qhov no xaws rau qhov ntawm no li no. Ces thaum tau li no ces mus simulate no xwb. Ces nws ua kiag daim sev li no rau no. Yog tias cov no mas nws yeej daim sev nws yeej hnav luv dua daim pob tiab na yom. Yog zoo tias zoo yam no yom, ces zoo nkaus li txoj hlab si loj dhau ces muab kho rub li no rau kom nws me zog no thiaj zoo nkauj. Ces tau no ces qhov no yog xaws, yuav xaws tus tw dauv nraum nraub qaum no yom, nraum nraub qaum nraum daim tiab no. Ces tau li no yom, ces rov qab copy li no coj los tso li no rau no xwb. Ces thib no ces kuv yuav muab nws txav rau nraum nraub qaum li no, rub los rau nraub qaum li no. Tso no thiaj pom rub, rub los tso li no. Tso li no ces mam xaws na. Tiag mas qhov ntawm no yom, qhov no no yog 66, ces qhov no kuv tsuas ua dav kom qhov dav ntawm no yom, kom nws yog 66 ib yam thiab. Ces thaum kuv xaws los txawm tias tsis yog 66 kiag los kom nws yuav luag txog, tshaj los tshaj tsis ntau thiaj zoo nkauj na yom. Zoo yam no kuv rau yog 65 li no, ces kuv muab nws rov qab coj tso no li no xwb yom. Ces thib no ces kuv mam li mus kho saum, qhov saum duav saum no na yom, rov qab siv kham xaj no dua xwb na. Ces no kuv tso kom nws nyob rau laj dam nruab nrab li no. Ces qhov no rau ntawm no na yom, kom nws yog 65 na yom. 65 yog kuv txoj hlab si hauv no na. 65 los yog tias kom nws zoo kiag ib yam los yog tias kaib khiaj thib xub na yom, nws thiaj li zoo nkauj. Sab tom no los ib yam na yom. Ntawm no yog 64, tso ntawm no no. Ces thib no ces xaws xwb na. Muab qhov no xaws rau no yom. Ces sab no xaws rau sab tom no li no. Tsis yog, xaws tsis yog, sab no xaws rau sab no na yom, rau qhov tias thaum peb muab nws tig sab nraud ces peb daim ntaub ntxeev ces tuaj muab nws tig na yom, ces xaws tom xoom dij ces tsum xaws no thiaj yog. Tau li no ces simulate dua xwb na. Tsis yog lawv tsis tau kho daim ntaub yom, daim ntaub tseem ntxeev tsis yog na yom. Ces kho li no rau. Ces thib no ces xaws qhov no na yom. Qhov no rau qhov no, ces qhov no rau qhov no no xwb tag ces simulate. Ces nws tau daim hlab si nraum nraub qaum zoo no na yom. Yog nyiam kom es nws ntev zog no na yom, kom daim hlab si ntev zog no thiaj zoo nkauj no ces los ua li ntawm no rub no rau hauv xwb na yom. Nyiam kom ntev li cas ces rub xwb. Ces tau zoo nkauj li no yom. No ces kuv mam li muab cov khaub ncaws no qhib kom tag nrho na yom, kom thiaj pom tias nws zoo nkauj thiab tshiab li cas. No ces nws muaj cov ntuag ntuag na yom, ces kuv tsum rov qab simulate nws ib lwm ntxiv, ces kom nws zoo no. Yog tias qhov ntawm no nyiam kom nws txhob txij hauv no na yom, los koj tsuas yog kho qhov ntawm no no xwb na. No rub li no rau qhov cov khaub ncaws no mas nws yeej hnav daim sev luv luv xwb na yom. No ces tau xwb. Simulate li no rau xwb ces rov qab mus qhov no na yom. Ces tau zoo nkauj li no. Yog xav kom es nws qhov dub dub no na yom, nws txhob, nws pom tseeb na, ces rau li no yom, rau no thiaj zoo nkauj. Ces tau li no xwb na, rau daim sev thiab daim hlab si nraum nraub qaum na yom. Lwm zaus peb mam li los kawm dua na.